Croeso unwaith eto i'r sesiwn cadw heini. Gobeithio bod chi'n barod. Na gyd sydd angen yna chi heddi yw cader, digon syml, felly dim esgysodion. A ni'n mynd i ganolbwyntio heddi ar y coesau. Na droi'r gader bod chi'n gallu gweld fi, a be ni'n mynd i ddechrau wneud yw sefyll tu ôl y gader, y ddwy law ar y gader, fel arfer y cefn yn syth, y boln yn dyn, a ni'n mynd i jyst cadw'r trad tyma bach ar led, wedyn ni codi lan ar blaenau'ch trad, y sodle mor uchel ych chi'n gallu, a nôl lawr. Lan, daliwch hwn am eiliad, a nôl lawr. Newn ni 10, sai bach, a 10 bach eto. Bant ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Os chi'n moyn ysgwyd y coesau yna, cyn bod chi'n dechrau unwaith eto, mae hwn yn dda iawn i bwmpo'r gwad yna lan y coesau. Yn wedi os chi wedi bod yn eistedd yn segur am sbel. Bant ni unwaith eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Reit, y symudiad nesaf, fi moyn i chi unwaith eto sefyll tu ôl y gader, sefyll yn syth, a wedyn ni un cos yn syth, a'r gos arall yn codi lan i'r ochr. Mae ddangos i chi o'r ochr, ych chi gweld yn well. Iawn. Nawr ten, mae yna dueddiad, amser chi'n neud y symudiad yma, i chi plygu i un ochr, ond fi moyn i chi ganolbwyntio a cadw'r corff yna yn syth. Dim ond y cos sy'n symud, iawn. Cadw'ch cefn yn syth. Newn ni 10 ar un cos a 10 ar y gos arall. Mae jyst droi bod chi'n gallu gweld fi. Bant ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Yr ochr arall. Bant ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Yn dda iawn i gadw'r cliniau yna yn ystwyth. Nawr, y symudiad nesaf yn dda iawn i'r penôl yna. A be ni'n mynd i wneud yw jyst sefyll tu ôl y gader a jyst ymestyn un cos nôl. Nawr unwaith eto, mae yna dueddiad i blygu eisiau ymlaen wrth bod hwn yn digwydd. Mae chi ganolbwyntio cadw'r boln yn dyn, cadw'r cefn yn syth. Yr unig peth sydd bod i symud yw'r gos yna. Nôl, ac wrth bod chi'n pwysio'r cos yna nôl, mae'n bwysig i dynhau'r gyhyrau ar y penôl yna. Iawn? I gael yr effaith mwyaf. Reit, 10 ar un cos, a 10 ar y gos arall. Chi'n barod? 1, 2, 3, 4, cadwch y cefn yn syth, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Mae'n siŵr bod chi'n teimlo fe. Mae'n effeithiol iawn. Droi'r ochr arall i chi weld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni. Mae'r sesiwn wedi dod i ben. Chi'n gallu eistedd ar y gader nawr ac ymlacio. Welai chi eto cyn bo hir.